Enga kurni til svo hérna. Já, já, já. 90 gráður. Bæra í fílinn hérna. 90 gráður með röskuna. Já. Já, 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 já. Og það verður að taka myndbænt það, þú mátt ekki hægt. Þetta er stótt kannski bara eins og einn einfaldur börn og bar. Já, ég er að komla þér. Ég meni að þú verður að fá reyndi viðbótt. Já, ég held að. Eitt svo viðbótt. Já. Allt í svo kraftið. Þetta er hægrið þetta. Þetta er hægrið þetta. Þetta er hægrið þetta.